Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerpit? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kundeportalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerput? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma Kunup Hotelikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap, hotelitut ikiussavakkit. Pisariingeruvoq nammineq atuisut sullissiviani akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja, tassa Qaqortoq arsaatarfianut toqqaannartumik TV kaallakaatitsinitsinni uteqqippugut massakkullu unammisoq uani. K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq unamminerata immikkoortuata aappaa aallartilivippoq, tassa K-33 immikkoortoq siullermik ataatsimik isertitsisimalluni 1-0-imik suli siuaqqavoq, aallartitsivorlu uani arsamik Alex Thielsenip kingumukanneq. Taakku Kevin Eliassenip, Lilo Kleist, Kevin Eliassen, Brian Egede. Illuatungaanut Erneq Thielsen tunineqarpoq. Arsarlu sinaatigut anisimammat linjedommeri aalaterivoq. Indkast Nattoralik. Kingumukanneq Peter Kleist Møllerimut, erngitaq. Uterteqqillugu Pele Lyngiorpasippoq. K-33 arsamik tigumminnippoq, taakku Nattoralimiit arsartuusoq ilaat nalavoq. Annersimarpasippoq. Normua ersinnginnami sorliunerpoq. Uani takusinnaavarput. Ersinnginnami. Sanneqqagami. Tassa qarleeqaminnik normoqaraangami iluartorujussuusaraluarpoq aamma. Aana. Tassani takuneqarsinnaasarami. Nummer 4, tassani uani Carl Peter Streetiminngaanniit attorneqarnermini anneraluarpoq. Kisianni tassa nikiveqqikkami arsarneq ingerlaqqippoq. K-33 qeqqani Nuka Mark Nielsen. Siumut Erneq Thielsen. Aana. Arpatassippaa torrallavillugu. Kisianni. Ai. Dommerip aajukua qanittuararsuullugit susoqarnersoq takusinnaasimasariaqassagaluarpaa. Sunerpa aana arriitsinnerani. Aporaa. Ikusimminik, ja. Ja. Aporpaa, kisianni immaqa taamatut perianngikkaluarpaa. Jaa. Kisianni tassa. Frisparkertussanngorpoq K-33. Dommer siggarpoq tassa uani. Ernip arsaq isigigamiuk aggersoq taanna isiginagu. Taamaammat siumut ingerlariarnermini aporput. Taakku Alex Thielsen. Saamimminik atsiartut qeqqanooriaraluarpoq iluatsinnagulu. Kisianni arsaq animmat K-33. Saamiata tungaanut hjørnessooq Alex Thielsen aamma taakku hjørnemi qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Saamiigami. Saamimmik. Aqutsiartoq naamik, Atsissukkut. Aamma. Qeqqanuugaa Nattoralimmiit ilaata Pele Lyngep attoqqillugu anisikkamiuk hjørneqqissapput. Pingajussaa. Taakani pingajussaa. Alex Thielsen qutsiakkut massakkut. Qeqqanuugaa iluatsinneqanngilaq Angula Kielsen. Hans Knudsenip kingumut. Lilumut. Angititaq Motzfeldtip siumukanneq. Kisianni tassa aana arsaarneqarpoq aamma. Sten Kleist Møllerimut. Aava K-33 massakkut. Ai. Ala. Tassa taanna. Nuka Mark Nielsen, ja. 28. Nummer 28. Ja, Nuka Mark Nielsen. Qanoringuatsiaraluarpoq kisianni måli. Qulaatilaarlugu. Aniu tassa. Målmand aamma seqinermoorami tassani. Qummut isiginermini taamaammat. Ala periarfissarsitingajavikkaluarpai. Tassa taamaammat. Carl Peter Street. Aamma tappikani kinguarsimasutut arsarluartukuluuvoq. Carl Peter Street. Taava Alex Thielesenip arsaq. Nattoralimmiullu siulliuniuppai K-33-miullu. Nuka Markip Nielsenip. Hans Knudsenimut, Nuka Mark Nielsenimut utertillugu. Nuka Mark suli arsaq taaka tigummiarpaa. Ajattaassutillu aportaassutillu ipput kisianni tassa hjørnertussanngornguatsiarpoq K-33. Dommeri aana usingatsiartumut uterput. Tassa uani unammissat taakkua suli arlaannaataliinnaq unammineq annertunerusumik tigummialinngilaat, tassa nikittaaterusaarput suli. Nattoralimmi aamma suli akersuullualaavissorput. Periarfissarsilluarneqaranillu aamma soorlu una. Isertitsinissaminnut periarfissaqariataarsinnaasut. Frisparkiliortoqarsimannguatsiarpoq. Taakku qeqqani, målsaannguani. Nattoralik siumut. Målimiittuata Nuka Pavia Dahlip. Arsaq siumut isimmissallugu piareersarpoq. Soorlu una qutsiakkut. Kingumooqqaalaarsigamiuk arsaq sassasippallaarami. Qutsiakkut siumut qeqqanut. Nummer 11. Tunigaluaraa K-33-miut siulliuffigalugu. Tigigaluaraat Nattoralimmiut massakkut tigeqqippaat siumut. Taakku Kuluk Hermansen arsamik ingerlatsivoq arsaaffiup qeqqani. K-33-miunillu arsaarneqarpoq. Angula Kielsenip Alex Thielesenimut, Alex Thielesenip Nuka Mark Nielsen. Kisianni Kim J. Jensenip Nattoralimmiup anføreriata arsaq siulliuffigigaluaraa Nuka Mark Nielsenip arsaq tigeqqippaa, Alex Thielesen arsaarneqarpoq. Nattoralik arsamik tigumminnippoq. Jørgen Nathansen. Uani Lilup Kleistip. Sten Kleist Møller. Sakkortuallaamik uppisimmagu dommeri Hans Erik Enoksen siggarami. Frispark Nattoralimmut. Mika Peter Hansenip qutsiakkut siumut målsaavanut. Ja. Tassa arsaq målimiittuusup Arne Simonsenip. Tiguriarnagu tilluinnartussaq. Tilluinnartooramiuk taannalu tassa Nattoralimmiut siuarsimasuit ilaat utersaartoq. Uani isertippaa taamaasillutik unammissat tassa naligiilerput. Uani isertitsisoq. Nummer qassiunaana Klint. Nummer 9. Frederik Petersen isertitsivoq. Flint Frederik Petersen taamaasilluni isertitsinertigami tassa. Unammissat naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Aamma ataaseraarlutik. Tassa pissanganarpoq. Unammineq qanoq ingerlariaqqissanersoq maannakkut. Tassa K-33-miut arsamik tigumminnillualaaleruttortut. Nattoralimmi saasisseriataarnermik periarfissaq pissarsiartik atorluarlugu. Joo. Iserteriataarpaa tassa siulianili, immikkoortup siulianili misiligerianertik tassa K-33 målmandiata. Immaqa ajutoornerata. Ajutoorlaarsinnaanera, kukkulaalaarsinnaanera, misiligaramik iluatsikkamik taamaasillugu aamma iserteriataarpaa tassa kukkuluttorteriaqattaalaaramikku. Iluatsippaa taamaasillugu. Ja. Tassa unammineq aamma ingerlasarpoq arlaat kukkuallakkaangat iluatsittarpaat. Aana. Offsidersimavoq linjedommeri nappaasimammat Kim J. Jensenip siumut qeqqanut kisianni K-33 kinguarsimasup Kevin Eliassenip arsaq siulliuffigeriarlugu. Siumukanneq Angula Kielsen. Erni Thielsen arsamik tigumminnippoq, Angula Kielsenip avataatungaanut Carl Peter Street. Siumut qeqqanuugaa iluatsinneqanngilaq, Nattoralimmi ilaat Peter Klaus Møllerip siumut. Steen Kleist Møllerip arsaq massakkut ingerlappaa, Liilulu akersuupput. Sorsuaka. Ai, siumoorpaa iluatsinnaguli. Hans Knudsenip Alex Thielesenimut, qeqqanut Angula Kielsenimut. Hans Knudsen, Alex Thielesen. Arpatassinneqarpoq Allan Veteran kingumukanneq. Nukamak. Ai! Nukamak Nielsenip. Allan Veteranip torrallavillugu niaqqummillugu kingumut tunniussaa. Ingerlatiinnavillugu torrallavillugu isertippaa. Målimiittuusoq tigigaluarpoq. Tassami. Arsaq aqqutaalugiinnaramiuk. Aqqutaalugiinnarami arsaq. Tammilluni. Måli teqeqquatugut arsaq iserpoq taamaasilluni K-33. Aana, marlungaarluni siuarsimaqqilerpoq tassa. Aamma tigeriaraluaraajuna immaqa. Tigungitsooramiuk. Sapassillugu. Målmand kukkulaarami. Tassa aamma timini assersuutissaraluani atunnginnamiuk. Atunngitsoorami, ja, ja. Kim J. Jensenip siumukanneq. Avammut Angititaq Motzfeldt siumugaa Hans Knudsenip asserpaa. Akianut Erngitaq. Peter Klaus Møller arsaarneqarpoq. Erni Thielesenip kingumukanneq tunniuteriagaa. Nattoralimmi ilaasa akimmisillugu avammut anisippaa taamaasilluni. Hjørnertussanngorput. K-33 taakani. Saamiata tungaani hjørneqqissooq. Tassa taamaasilluta aamma K-33-miut periarfissiissutaasut uani atorluarlugu siuaqqipput. Pissanganassaaq aamma unamminerit qanoq ingerlariaqqinnissaa uani. Målmand kukkutalaarnera tassani takuarput. Ja, tassa. Tassa kisianni unammineq taamatut ingerlasarami. Naligeeqaaq suli. Ja. Periarfissarsingajaqqikkaluarpoq K-33 kisianni tassa Nattoralimmiut kinguarsimasuisa siulliuffigalugu siumugaa Kuluk Hermansenip siumugaa Erni Thielesenimut tunniunneqaraluarpoq kisianni Pele Lyngip arsaq siulliuffigeriarlugu siumut isimmitaa målimiittuusup Arne Simonsenip ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu taaka arsaq qutsiakkut siumut Allan Veteran siulliuleriaraluarpoq iluatsinnaguli Nattoralimmiut tigivaat. Flint Frederik Petersen tassa målertuat siumut torrallaavillugu tunniunneqaraluarpoq kisianni kingumugaa Kevin Eliassenip taakkualu aamma sukkasoorujussuarmik aallariaraluarpoq Ilannguaq A. Jensen kisianni Carl Peter Streetip torrallavillugu akornuserpaa. Asserpaa. Arsaq eqqorluavillugu Angula Kielsenip Allan Veteranimut qeqqanut. Nuka Mark Nielsen. Hans Knudsen arpatassippaa. Kisianni Hans Knudsen siumut aalajaarsimavoq. Linjedommer tassani aamma nappaavoq. Inissisimalluarami. Tassa Nattoralimmi offsidertitseriartarnera tassani iluatsilluartarpoq. Paarlaasoqarnialinnguatsiarpoq aana sanitsinni. Kuno Rammeken piareeqqavoq istissalluni. Aajuna Erneq Thielesen aniartorpoq. Aniartorpoq. Erneq Thielesen aniartorpoq, taava Kuno Rammeken nummer 10 isertussanngorpoq. Minut 58-issaanni Paarlaasseq taanna pivoq. Erneq Thielesen anillariarmat taava Kuno Rammeken. Siumooneqartut Nattoralimmiut siumuugai K-33 siulliuffigivaa. Aamma iserteriannguatsiaraluarpaa Mika Peter Hansenip. Målip uninngaatsiallarlugit. Uninngaatsiarami aamma eqqarluannginnami arsaq. Ugguarpasilaarpoq soorunami. Minutsit 58 manna tikillugu immikkoortup aappaani ingerlalluta anguagut. Brian Egedep qutsiakkut siumungaatsiaq qeqqanut. Angula Kielsen. Alex Thielesen tunivaa. Kisianni tassa periarfissatsiarujorujussuaq tunniunneqartoq ajoraluartumik tassa uani K-33. Annaavaa. Annaavaa. Sakkukippallaamik. Sakkukippallaamik tunniuteriarami. Uani K-33 imminut indkastissalluni piumasaqarpasikkaluarpoq kisianni linjedommeri inissimalluarami aamma Nattoralik indkasterpoq siumut tunniunneqartoq. Carl Peter Street taakani saamiata tungaani kinguarsimasuni K-33-mi arsarluartoq assut akimmiffiulluarpoq aamma sukkavoq. Nattoralik ilummut takkajaamik nalutsigaluarpoq. Alex K-33-mi ilaata siumuara aamma Nattoratsigu qippaa. Avataatungaanut Ilannguaq A. Jensen. Unitsinneqarpoq. Unitsinneqarami siumut taaka Akama, Nukamak. Siumut arpatasseriaqqikkaluarpoq kisianni iluatsinngitsuulaarlugu. Nattoralik tigisaa K-33-mi Hans Knudsenertaata. Aana dommeri qanittuararsuugaanni tigoramiuk. Tassa Hans Knudsenip isimmeriagaa Nattoralimmi qanittunnguullugu inissimanermigut asseramiuk dommeri siggarpoq. Inisseriarlugu aatsaat. Paarlaanissaminut piareersarpoq. Kisianni. Lilo Kleist. Arsaq. Siumut torrallavillugu tunniussaa taakku Hans Knudsenimut ingerlateqqinneqaraluarpoq Nuka Mark Nielsenimit. Kisianni tassa. Nattoralimmi attoramikku anisillugulu. K-33 hjørnertussanngornguatsiarpoq, suu, taama isikkoqarpoq. Hans Knudsen piareersarpoq. Aajuku Nattoralimmiut aamma paarlaaniaraluarput. Dommeri attavigineqarneq ajunnguatsiarami uani aat. Suu, dommeri aasani samani isigisaqannginnami. Kisianni paarlaaneq. Uani pisinnaanngilaq arsaq isimminneqareerpoq. Ala. Ala, Hans Knudseniugunarpoq. Niaqummilluunniit Angula. Angula aamma. Kielsen niaqummillugu isertitseriaraluarpoq iluatsingajavikkaluarpaa aamma. Nattoralik målimiittuata Nukaaraq Pavia Dahlip siumut qutsiakkut siumuugaa K-33 kinguarsimasup Carl Peter Streetip siumut Hammiken, Kuno Hammikenip iluatsinngikkaa Nattoralimmiut tigivaat Ilannguaq A. Jensen. Arpatassinneqarpoq taakku saassussarfimmi talerpiata tungaani. Frispark. Brian Egede frisparkiliorpoq. Qanormigooq dommeri. Mianersoqqussummik tunniunniassanerpoq. Taamaappasinngilaq. Una. Paarlaalerput. Paarlaalerput. Nattoralik. Nattoralik paarlaalerput aana aniartorpoq. Mika Petersen. Taavalu nummer 22. Mika Peter Hansen, soorlu una, ja. Nummer 22 piareeqqavoq isertitserinissaminut. Tassalu Inunnguaq Kerune. Inunnguaq una. Mika Peter Hansen anivoq, Nattoralimminngaanniit iserporlu. Inunnguaq Kerune. Taakku Nattoralik frisparkimik qeqqanoorivoq. Iluatsingajavikkaluarpat. Niaqummillugu iserteriaraluarpaa attorneqarnanilu målit. Saneraanut aporluni anivoq. Målspark. K-33-mut. Brian Egede. Kinguarsimasunik K-33 aquttuusoq. Isimmitsooq siumukanneq qutsiap qeqqanut. Arpatassiigaluarpoq, Nattoralimiullu siulliuffigivaat, aana angititaq Motzfeldt. Inunnguaq Kerunimut. Jørgen Nathansen, Inunnguaq Kerunimut utertillugu taassuma siumut. Ilannguaq A. Jensen arpatasseriaraluarpaa torrallavillugu nikillugu kisianni. Arsaq angimerineqarnani anivoq, indkast. Taakku nummer 14. Carl Peter Street. Nalutsilerpoq. Arsarluarpoq ullumi Carl Peter Street. Tassa taama isikkoqarpoq. Ippassaq isertinneqarami kingisissuk aatsaat. Siumugaa aajuna Alex Thielesenip siumut ingerlappaa, Nattoralimiit marluk qaangeriarlugit siumut ingerlaqqippoq. Suli arsaq ingerlatsigaluarpoq. Naamigooq. Naamigooq taama. Suli K-33-miit tigummivaat. Hans Knudsenip. Angula Kielsen. Taakku periarfissarsiorpoq qeqqani. Kingumukanneq Brian Egede. Suli arsaq ingerlatsippoq K-33, avungamukanneq Hans Knudsenimut. Uani Lilo Kleist talerpiata tungaani arpatassinneqaqqulluni nilliagaluarpoq kisianni. Taamatut isikkoqaraluarpoq. Tusaaneqannginnami. Ilannguaq Kerunip siumut. Arpatasseriaraluarpaa Kuluk Hermansen. Kisianni arsaq avammut anivoq. Indkast K-33-mut. Tassa massakkut annoraasarikkami Nattoralik oqqumoorpoq. Oqqumoorpoq. Ja. Unamminerup immikkoortuata siulliani illuatungaaniulaaraluarami. Aap. Kisianni tassa maalisarlu minutsit 65 ingerlareersut. Suli K-33 marloriaqqalluni siuaqqavoq, Nattoralik ataaseraqqasoq. Taakku nummer 10. Immikkoortup aappaa ingerlapparput. Steen Kleist Møller. Kisianni K-33-miit tigivaa Angula Kielsen. Arsaarneqarpoq, Nattoralik periarfissarsiorpoq. Assanneraraluarpaa kisianni dommeri ungasinnginnamiuk. Naamik. Taamaannginnerarpaa. Kisianni Nattoralik suli arsaq massakkut tigummivaa qeqqanut. Flint Frederik Petersen. Arsamik ingerlatserusaarpoq kingumut. Aana saninnguatsinni. Peter Kleist Møller erngitaq. Iluatsinngilaat Nattoralimmiut. Hans Knudsenip K-33 arsartut siulliullugu tigeriarlugu. Avammut saamiata tungaani Alex Thielesen. Qaangeeriallaqqittartoq aamma tunigaluarpaa kisianni. Iluatsinngilaa. Qaangeeriaraluartoq iluatsinngilaa tassani Peter Kleist Møllerip Nattoralimmiup. Kinguarsimasunik aquttuata asserluaramiuk. Nattoralik periarfissarsiulerpoq. Angititaq Motzfeldt. Talerpiata tungaa, saamiata tungaani ingerlatsivoq siumut qeqqanuugaa. Brian Egedep qeqqanut Angula Kielsen, avammukanneq Carl Peter Street, avammut Hans Knudsen. Saamiata tungaani qeqqanut Allan Veteran torrallavillugu tunisanngorluni arpattoq tunineqarpoq siumullu Alex Thielsen tuneriaraluarlugu Paamiormiit arsaarneqarput. Angititaq Motzfeldt siumut. Steen Kleist Møller, kingumukanneq Kuluk Hermansen. Jørgen Nathansen. Flint Frederik Petersen. Avammukanneq. Qeqqanoorip torrallavillugu. K-33-mi ilaata niaquminik attupillallugu anisimmagu Lilo Kleistip. Nattoralik hjørnertarfimmi saamiata tungaani qeqqanoorissooq. Taakkalu nummer 11, Jørgen Nathansen, qeqqanoorissalluni piareeriartorpoq. Pissanganarpoq hjørnerni una aamma qanittut ingerlanneqassanersoq tassa. K-33-mi Allan Kuno Hammeken kisimi siuarsimasuulerpoq. Arsaq unammiffik avataanut anillammat Nattoralimiut massakkut Inunnguaq Keruniuk. Kingumuugaa qeqqanoorneqarpoq. Aamma Ilannguaq A. Jensen uani. Ala. Måli uniulaarlugit. Qeqqanut arsarluartartut assut sukkasorlu Nattoralimmioq. Ilannguaq A. Jensen. Isertitseriannginnerpoq qeqqanoorinerporluunniit. Arsaasussanngorput aajuku Nattoralimmiut. Iluatsinngitsuulaarpaat arsaq animmat målsparkissapput. Aajuna nummer 8. 6, Peter Kleist Møller. Aa, nummer 6. Erngitaq anivoq. Taava nummer 3. Qeqqani Nattoralimmi kinguarsimasuni anivoq. Taava nummer 3 iserpoq. Nummer 3 iserpoq. Tassa Emil Frederiksen. Arpatassiipput torrallavillugu. Aamma offsiderpoq Angula Kielsen. Siuajaarpallaarami. Tassa Nattoralimmiippat aamma offsidertitseriartarami torrallavittarpaat. Tassa arlaleriaqalit K-33-miit taamatut pisarivaat. Tassa kinguarsimasuni arsarluartukuluugaluarpoq assut una anisoq Peter Kleist Møller. Kinguarsimasoq qeqqanut aqutsisoq. Sooq aninerpoq. Naluara ajoquteqalaarsimassanersoq. Animasimassanersoq. Taaka Kuno Hammeken K-33-mi saamiata tungaatigut ingerlatsivoq arsamik. Appakaanniarsarigaluarput kisianni aamma inuit marluullutik Nattoralimmiut. Peroriuttaqattaarput. Dommerilli naamik qisuariarfigilaarpaamik tikillugu. Tassa qujanartumik Nattoralimmiut aamma suli upperivaat isertitsinnaallutik akiuutuarsinnarpullu aamma. Aajuna tassa kingumuugaa iluatsinngitsooraa Nattoralimmiit ilaata. Torrallavillugu Kuno Hermansenip arsaq siulliuffigalugu. Isertippaa taamaasillutik unammisut naligeeqilerput. Tassani kukkuluttornera K-33-miit aamma akisingaatsiarpoq. Taamaappoq. Kingumoorinninneq uani. Ajutuulaarpaat. Aamma pissanganarpoq uani unamminermi taanna målerneq una Nattoralimmut qanoq kinguneqassanersoq. Tassa qiimmaallaatigilluarsinnaavaa assut aammalu. Taanna periarfissaminnik immaqa ujartueqqinnissaminnut ammaassoralugu. Tassa unamminermi uani unammisut naligiittorujussuupput. Nikittaaterusaaginnavikkamik taamaammat qanorluunniit inerneqarsinnaavoq suli unammineq. Aamma Nattoralimmiit akiuulluaramik. Aatsaat minutit oqaaseq 70. Naanngitsorluunniit tassa iluatsippaat. Minutit 70 maannakkut qaangiusimalersoq taava marloraarput naligiilerlutik 2-2. Tassa minut 20 suli missaat unammineq ingerlaqqissaasoq pissanganarporlu arlaatigut. Qanoq unamminermi unammineq ingerlaqqinnissaa taanna qanoq ingerlanneqassanersoq. Taaka, ja. Ja, tassa uani unamminermi Nattoralik pinngitsuuinnani pointinnattariaqarami. Uani inissinniinnissamut inississaguni. Uani minnerpaamik pointinnattariaqarpoq. Aamma K-33 ajugaasinnaasaguni inissinniinnissamut aamma inissaq periarfissagissaarfigilersinnaallugu. Alex Thielesenip siumooriagaa Nattoralimmiit asserluavillugu. Avaterujussuaninngaanniit isertitseriaraluarpoq kisianni massakkut aamma arsaq måli avataasigut anilluni Nattoralik erniinnannguaq siumoorinnissaaq. Målspark. Tassa isiginnaartoqangaatsiarpoq. Arsaatarfia massakkut aamma uani. Pissanganarsigaluttuinnarpoq naligiinneq uani. Ja, ja. Tassa Alex Thielesen periarfissaq. Oj! Naamik. Straffinnanniarpasikkaluarpoq. Kisianni dommerip takusinnaalluarpaa arsaq ingerlareernikoq. Taamatut Orluvoq, aamma orloriaarpallaarneq aamma. Imaluunniit orloriarluarpallaarneq aamma. Dommerinik maluginiarneqartarpoq taamaasilluni. Straffemik kinguneqartinneqariaraluartoq iluatsinneqarpoq. Taanna Nattorallip qularnanngitsumik aamma eqqumulaarami iluaqutigiliarsarivaat pinngitsoorani. Tassa taamaappoq, tassa unammilluarpoq Nattoralik assut, kinguaqqagaluarlutik akiuussuartorujussuupput, taama unammisumik naligiikkamik suli assut arsaq illuatungaanullu nikittaaterusaaginnavippoq. Taakku nummer 30, Pele Lynge, periarfissarsiorpoq, kingumut qeqqanuugaa Nattoralimmi ilaat tigivaa kisianni. K-33-miit asserneqarpoq kinguarsimasunik. Ilannguaq A. Jensen. Qeqqanooriaraluarpoq K-33-miullu eqqorlugu arsaq animmat. Jorni. Jornissapput tassa. Soorluuna Nattorallip målerneq aamma uani qiimaallaatigissualaavissoraa. Isikkoqarpoq suu. Aamma taamaattussaagami upperinnilerlutillu aamma ajugaasinnaanissamut immaqa taamaasillutik unammineq pissanganarsilluinnaqqissaarpoq. Minutsit 15 sinnilaaginnarlugit massakkut suli unammineq ingerlasissaavoq. 74 minut ingerlareersut. Hans Knudsenip siumugaa Alex Thielesenip iluatsinngitsuulaarpaa. Nattorallip aamma siumut arpatassiissutigisaa Allan Veteranip avammukanneq Nuka Markimut. Aamma arpatasseeriaraluarpoq Kuno Hammiksenimut kisianni aamma sakkortunaarpallaarlugu Nattoralimmiut kinguarsimasuata arsaq tigeriarlugu siumukanneq kinguarsimasunut uterteqqillugu. Taakku Kim J. Jensen kinguarsimasunut aquttuusoq siumoorivoq. Suli Frisparkertussanngorput Nattoralik. Uani angula. Qaangilaarlugu avannamut. Angulap niuni kivippallaarlugu. Paamiormi ilaat uppisikkamiuk frispark. Nattoralimmut tassa uani. Nattoralimmi mål saavanut qeqqanoorisaqattaarpoq taamaasillutik aamma periarfissanik iluatsitseriartaramik torrallassinnaallugu aamma nalinagu paasillugu. Tassa aamma eqqumoornertik iluaqutigalugu taamatut ulorianartunik. Ilannguaq Jensen. Nersiussisaqattaarpoq. Arsaarneqarpoq K-33-miunit Alex Thielesen. Arpatassinneqarpoq siumut Alex Nielsen. Tassa uani kinguneqartussaannguatsiarpoq pinngitsoorani. Taamaapasippoq tassa. Aana dommerit mianersoqqussummik tunivaa tassa. Appakaatingajaaliissoq. Attoqallakkamiuk. Ja. Aamma niuni kivingaatsiarlugu uani. Uppisikkamiuk tassani. Frispark K-33-mut. Aana, takuteqqilerpaat. Tassa kinguarsimasunik qeqqanut aquttortik anføreriat. Nattoralimmi Kim J. Jensen. Mianersoqqussummik sungaartumik tunineqarpoq aamma taanna. Akerliariarfiginngilaaliini tassa ilisimasimagami aamma nammineq. Taama kinguneqartussaassaaq. Anersaana eqqarsannginnerput akikinaarpara. Ja. Ai. Ja. Hans Knudsen. Hans Knudsen, uani. Arsaq. Alex Thielesen isimmitaa. Assersuisut attoqillaariarlugit qummut tammit taamaasilluni. Hans utaqqikamiuk. Hans utaqqinermini uani. Hans Knudsen niaqummillugu isertippaa. Aana ugguartupilupilussuulluni taanna inersiortoq siaaginnarpoq. Taamaasilluni K-33 uani unamminermi siuaqqippoq. Ingaseraarluni tassa unamminersuarnermi uani unammeqataasuni. Utoqqaanerpaagunartoq 45 ukiulik Hans Knudsen. K-33. Ippassaaninnguaq inuuissiortoq imminut tunivoq. Isertitseqqippoq tassa marlunnik unammersuarnermi isertitsisimalerpoq ippassaq aamma strafferluni isertitsigami. Tassa tre pingasoraarput K-33-miut, Nattoralik marloraqqasoq unammineq assut pissanganarniarpoq pinngitsoorani. Tassa naammassinissaat tungaanut. Naggatissaa tikillugu soorluuna. Pissanganartumik unamminiarunartut. 77 minutsit, 78 minutsingajalluinnaat maannakkut unammineq ingerlareerpoq. Brian Egedep siumut. Isimmitaa Nattoralimmiit kinguarsimasuata siumut. Oqartariaqarunarpugut isertitsineq kingulleq iluatsitsinerujussuaq isertinneqarpoq. Tassa taamaappoq tassa. Siuliani oqartarnitsitut tassa aamma periarfissaq atorluarneqaraangami aamma aalajangeeriataartarput unamminermi. Taannaqa. Alex Thielsen taaka periarfissarsiorpoq arsaaffiit qeqqani. Arsalerillaqqissikasiigama aamma. Neriuttaqattaarpoq imminnut. Qungujuttarpummi suli. Tassa akeqqaminnik marlunnik. Aana, Hans nuannaarluinnarpoq. Immaqa ulikkangajapporluunniit, aatsaannguaq takuteqqitaat. Aap. Nattoralik paarlaaqqippoq. Massakkut nummer 8 iserpoq. Kik Dahl iserpoq. Aap. Taava K-33 frispark qeqqata missarluinnaaninngaanniit. Qutsiak siumut målip saavanut. Kisianni Nattoralimmiit siulliuffigivaat maannakkut K-33-miit ilaata. Hansip. Hansip. Qeqqanut. Teqeqqiat tungaaninngaanniit qeqqanoorpaa. Ai, ila. Kim J. Jensenilli arsaq peerpaa ilaminut tunniullugu. Avataata tungaanut, saamiata tungaanut Alex Thielsenip qeqqanoorpaa. Aamma sakkortunaarpallaarlugu. Tassa minutsit 79 sinnilaarlugit unamminerup massakkut pallippai. Kim J. Jensen. Immaqa dommerip sivitsuilarumaarpoq. Nattoralimmiut arsaq massakkut periarfissarsiorput. Tassa angititaq Motzfeldt anisimarpasippoq uani, nummer 45. Kikkimik taarserneqarluni. Uani Nattoralimmiit ilaat nummer 7, Kuluk Hermansen, saasissarfimmi saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Nattoralimmiit ilaat. Soorlu frisparkiliortoqaraluarpoq. Ja, ja. Aataannguaq tassa isertoq. Kikki Dahl isertitseriaraluarpoq kisianni K-33-miit assersuisua eqqorlugu arsaq animmat maannakkut. K-33. Måliat saamiata tungaani. Hans Knudsen maannakkut siulliariarluni arsamik ingerlatsivoq, kingumukanneq. Nuka Mark, Nuka Markip Kuno. Kuno. Ila. Kuno Hammikenni periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aamma isimminnerliorlugu. Ja. Tassa Nuka Mark Nielsen aamma periarfissarsingajavikkaluarpoq, qeqqani Allan Vetterlein. Arsaarneqarpoq. Inunnguaq Kerune. Steen Klaas Møllerimut, avammut Kuluk Hermansenimut, Kuluk Hermansen Kevin Eliassenilu akersuupput. Qeqqanut Ilannguaq A. Jensen isertitseriaraluarpoq, kisianni Carl Peter Streetip torrallavillugu asserpaa. Hans, ala, iluatsingajappaa. Alex Thielsen arpatseriaraluarpaa siumut. Nattoralimmiullu ilaat eqqarami tassa. Målmandi Arne Simonsenip arsaq massakkut aana tigummivaa eqqissiivilluni. Tassa aamma taanna pisariaqartarami ilaanni. Arsaqatit anersaartertilaarnissaat. Tassa minutsit aajukua 81, 82 minutsit pallilerpagut unammisut. Suli tassa angusaqattaarlutik unammipput aajuku aamma suli akersuusuarput. Nattoralimmiit taakku Ilannguaq A. Jensen. Naamik, Ilannguaq A. Jenseninngilaq, Kikkik Dahl. Aataannguaq isertoq aamma. Qeqqanooruniaraluartoq asserpaat. Assut, hjørnertussanngorput Nattoralik. Ila. Periarfissarsiillaqqippoq assut. Kikkik Dahl. Qutsiak qeqqanoorivoq, arsarlu anivoq. Qeqqanut apuunnani. Målspark K-33-mut. Tassa nuannerpoq assut Nattoralik aamma piumassuseqarluarluni suli uani akiuuteqataanera, tassami Pointinik pinngitsoornani aamma pissarsisariaqarpoq inissinniinnissamut periarfissamik pissarsissagini. Uanilu aamma K-33 assut kissaatiginartippaa ajugaanissani, tassanimi ajugaasagini aamma inissilluarnerusinnaanissani inissinniinnissamut qulakkiisagami taaka. Iluatsitseriartoqarnuatsiarunaraluarpoq kisianni. Tassa Kuno Hammikenni frisparkiliortitseriannguatsiavissoraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Inunnguaq Kerune nattorallit. Anden halvlegimi isertitaa. Pakaanniarsarigaluarluni avammut. Pele Lyngep qutsiak qeqqanuugaa. Dommeri takusinnaassagaluarpaa ajatsisoq kisianni. Sissuartoqanngilaq. Nuka Markip siumut tunniuteriagaa Flint Frederik Petersenip siulliuffigalugu avammut Pele Lyngimut, Pele Lyngip. Una qutsiakka. Tassa taanna atorniarsarivaa. Målimiittuat angutigalinnut soorluuna assammik tigeriartassagaluaraa arsaq. Tilluinnartaramiuk. Tassa. Tassa taanna. Ja. Iluatsitseriassigeqattaarpaa tassa taanna. Tunuani sakatsineq taanna. Kialluunniit takusinnaavaa taama erseqqaritsigisoq. Ja. Taama imminut qungujorupput. Taamaappoq. Tassa. Frispark K-33. Uani taarsiiniartoqarpaluppoq, K-33-miut paarlaanniarput. Tassa Ivik Birkholm isilerpoq aajuna. Nummer 4, Erik. Ivik Birkholm. Ja, apeqqutaavoq. Isernissamik piareersarpasippoq tassa aajuna. Taarserniarnerat. Nattoralik qeqqani. Tassa minutsit 84, 85-ingajalluinnaqqinnaat immikkoortup aappaani angulerpagut. Ilannguaq A. Jensen arsarluartorujussuusarpoq, ippassarli nummer 4, Nattoralimmi qeqqani. Ja, nutsuttarlugillu dommerimik takuaa. Carl Peter Street, K-33-miut uppisinneqarami. Aaku taarsiilerput, K-33-miut nummer 4 isilerpoq Ivik Birkholm. Anilerpoq Angula Kielsen, 23. Og 25. 25. Angula Kielsen. Tassa minutsit qularnanngitsumik dommerit ilasussaassavai. Taakku 90 minutsit ingerlareerpata apeqqutaaginnassaaq qanoq sivisutigisumik ingerlaqqissanersut. K-33. Qutsiakkut siumuugaa K-33-mi ilaata. Kisianni. Kuno Hammikennip angumerinngitsuulaarpaa. Målimiittuusup Nuka Pavia Dahlip. Tassa Nattoralimmi suuani soorunami ilisimagamikku aamma unammineq. Aat. Soraangajalersoq. Ai. Tuaviingaatsiartumik arsalernikuupput. Tassa Alex uppiartarami. Frisparkinnariartarnera taanna dommeri aamma immaqa ilisarisimallernikuusimannguunaramikkit. Taamaappoq. Siggarnaq ajorput. Tassa. Tassami dommeri aamma ilitsersorneqartuarput. Ja, ja, ja. Sorsoruni isigissagipput. Aarit aajukku aamma. Tassa taamaappoq. Soorlu ingattarsilaarluni. Tassa ilumut. Aamma Hans Knudsenip uani Nattoralimmi arsartut ilaat aamma aporpaa. Ilaat orneriarlugu nikuitsipallappaa. Kikkik Dahl uani. Aamma Hans taakku utoqqatserpoq. Arsarnerlu. Sakkortuaarsuarmik. Inunnguaq Kerunip qutsiakkut siumut qeqqanut. Siumuugaa Carl Peter Streetip siulliuffigeriarlugu, siumuugaa Nattoralimmi siulliuffigeqqillugu. Periarfissarsiorput talerpiata tungaani. Suli iluatsinnagu qeqqanooreqqipput, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli. K-33-miut arsaq avammut anisippaat. Tassani peeriartariaqaramik soorunami. Tassa. Ulorianarmat. Sekundit sukkasuumik ingerlapput, tamassa 87 minutsit sinnereerparput. Uani tassa Nattoralimmi periarfissarsiornertut aamma iluatsingajaavittarpaat aamma. Tassami. Nuannerpoq suli upperilluarlugu unamminermi uani periarfissanik ujartuiuaramik. Unammineq naggatissaa tikillugu unammineruniarpoq qularnanngitsumik. Tassa taamaappasippoq. Aat. Inunnguaq Kerone qutsiak isertitseriarpoq. Arne Simonsen målimiittuusoq eqqarlugu torrallallugu Arne K-miu maannakkut eqqissiivilluni ilani anersaartertilaariarlugit siumut qutsiakkut Hans Knudsenip avammut Kuno Hammeken tuneriaraluarpaa iluatsinnagulu. Sorlermummi taava. Tassa uani K-33-mut frispark. Aa. Pele Lynge frisparkiliornerarpaa. Dommer. Carl Peter Streetimut, ja. Brian Egede. Soorluuna qutsiakkut siumut. Tassami. Tassami mål saavanut. Kikkimmi siulliuffigissavaat. Nattoralimmiut kinguarsimasuata. Kim J. Jensenip. Siumugaa ilannguaq. Inunnguaq Kerone. Siumooriaraluarpaa kisianni assertikkami. Kisianni suli Nattorallip arsartigimmivaa. Inunnguaq Kerone siumut. Ilannguaq A. Jensen tunigaluarpaa iluatsinnaguli. Tassa arsaq uteqattaarusaaginnavippoq massakkut. Aamma nukiit kingulliit atorlugit akersuusuarput K-33-miit. Aa. Illersuillutik siuaqqanermik illuatungaanilu. Nattoralimmiut aamma pointinnanniarsaripput. Ilungersoqalutik aamma isertitseqqinniarsaralutik. Ivik Birkholm ungasinngitsukkut isertoq. Aana frisparkiliorpoq. Nattoralik. Aajuna. Kinaana. Flint Frederik Petersen. Uppiinnarpoq aajuna. Unerpoq taama. Illuatungaani aamma aasanna qeqartunnguatsiarpoq. Qilussoorpasippoq, ja. Tassa aamma. Ajoraluartumik uani K-33-mi ilaa aamma arsaaffiup qeqqanut nalavoq soorluuna Kuno Hammikenni. Taannaannguatsiarpoq. Isernikoq. Aana. Aana Halaimi. Paarlatissaa piareersarpaat. Ajornerarpaat, soorluuna. Anisariaqarpasit aanalu. Ari. Ari. Miki. Miki Jakobsen. Jakobsen. Piareersarpoq. Isernissaminut piareersarpoq. Ippassaq aamma inuusuttuartaa taanna K-33-mi isertitsivoq. Unamminerullu uani naajartornerani. Paarlallugooq. Qanormi. Isigisaq. Soorlu arlaata ikioriartutaassagaluara nikuitinnissaanut. Piffissaq aamma eqqarsaatigalugu aarammi nammineq nikuippoq. Tassa takusinnaasatsitut. Joo. Ilungersortut Kuno Hammiken akornanni. Aniartorpoq. Joo. Ilungersortut akornanni aamma qungujuffissaqartaratta. Paarlaaniartut. Dommeri ikiortaata iserniartut oqarfigaa. Qaaniarit. Aarimmi iserpoq. Tassa Ari Ari Miki Miki Jakobsen. Jakobsen iserpoq. K-33-mi inuusuttuartaat. Ippassaq. Torrallavillugu aamma Ari. Utaqqisoqarnerarpaa linjedommerip. Offside. K-33 kinguarsimasaq aquttuat. Brian Egede. Sakkortuumik siumoorisarpoq qutsiakkut. Aamma taamaaliorpoq. Ari Miki Jakobsen aataannguaq isertut tunigaa. Arsarlu anisittoorpaa. Nattoralik akiuullualaavissorpoq ilumut nuanneq. Tassa 90 minutsit ingerlareerput, apeqqutaaginnarpoq dommerip unammineq qanoq sivisutigisumik minutsinik sekundinillu ilassaneraa. Aap. Aana 2 minutsit qaangiupput. Ilangaatsiarsimassagaa soorlu. Tassa unittaqattaarnera amerlagamik. Aajuna aamma Nattoralimmioq qilusuunnguatsiarpoq. Imerluartartariaqarpoq arsartut qilusoornaveersaasagut tassa kiakkami. Aamma kiagilaavissunnguatsiarami arsartut. Imeqattaarnissaa assut pisariaqarpoq. Unillatsiarnerit atorluarlugit arsaqataasut imertartariaqarput taamaasillutik aamma qilusoornermik pinaveersaartitsisinnaasariaqarami. Tassa uagut avannaamiutoorlugu noqartoorpoq. Aajuna suli siaarsaaniarsarivoq. Kisianni anivoq. Anivoq. Paarlatsippaat. Aana nummer 2 iserpoq. Nattoralimioq. Nukaaraq Frederiksen iserpoq. Minutsit kingulliit tassa qularnanngilaq unammineq naammassiniartussanngussavat. Inunnguaq Kerune periarfissarsiorpoq taaka. Saasissarfimmi. Aalai. Saamiata tungaani. Allan Vesterlainip arsiulliuffigalugu siumukaat Nattoralimmiut tigeqqippaat. Kisianni Allan unitseqqitaagaluaq. Målmandiata. Arne Simonsenip eqqissiivilluni ilaminnut tunniutariaqarpaa. Kisianni siumut qutsiakkut siumugaa Kim J. Jensenip aamma siumugaa K-33-miut arsaq tigeqqippaat taaka. Nuka Mark Nielsen. Ari Miki. Akiuupput aamma torrallavillugu Nattoralimmiut arsaaraluarpaat kisianni Nattoralimmiut tigeqqitaa K-33 tigeqqippaa Ivik Birkholm. Arsamik salloqittaavoq torrallavillugu. Uanilu. Inunnguaq Kerunip. Frispark K-33-mut. Alex Thielesen. Isimmitsillaqqigami siumut qutsiakkut soorluuna qeqqanoorniaraa aamma taamaappoq. Arpatassiigaluarpoq kisianni Nattoralimmiut målmandia eqqorsuaneqaluarpoq. Målmand aana dommeri tassa unitsitsivoq. Ukua. Tassa K-33 pingasoriarluni ajugaavoq. Ukua. Imminnut torujupput. Taava susoqarsimanerpoq akornanni. Unammineq naammassisut uani. Assorujussuaq akersuupput. Lilo Kleist aamma Inunnguaq Kerune. Aajukua dommerit imminnut oqaluupput qanoq. Uani takutiteqqilerpaa, takutiteqqilerpaa. Aajukua. Tassa. Inunnguaq Kerune aajuna. Sakkortoorujussuarmik ajattaavoq. Tassa Lilo Kleist. Aappaluttuliisoqarnialinnguatsiarpoq. Lilo Kleist aappaluttulerneqarpoq. K-33 arsartut ilaat. Tassami aamma taannaagami aallartitsinnguatsiartoq. Ornissinnarlugu. Aana. Naa, uani takunngilarput. Tassa kisianni unammineq naammassivoq. Tassani K-33 pingasoraarlutik ajugaapput Nattoralimmiut pissangatereerlutik marloraartut. Aap. Unamminerup naammassinerani. Uppikaaleqaat. Unamminerup naammassinerani aappaluttuliisoqarpoq. K-33-miut arsartut ilaat. Tamanna ajoraluarpoq. Tassa. Unammilluartigalutik nakkasernarlulaarpaat. Aamma ajugaareerlutik arsartut ilaat. Taamatut iliornera soorunami timersortartorpalaanngitsuulaarpoq. Kisianni tassami. Dommerip. Ikiortaata sinaaninngaanniit isigigamiuk qujanartumik ingerlaannaq. Aap. Pisut taamaalilluni unitsinneqarput. Taamaappoq. Aajukua nuannapput. Tassa K-33 taamaasilluni. Inissinniinnissamut periarfissagissaarnerulaalersut oqaatigineqarsinnaavoq. Nattoralillu tassa unamminerit siulliit marluk ajorsaramikku maannakkut ajornartorsiungaatsialaartussanngorpasipput inissinniinnernut anginniinnissaminnut. Tassami. Kisianni tassa taamaasilluta unammisut ukua naammassivarput Nattoralik aamma K-33. K-33 3-2-mik ajugaavoq. Ukulu unammisut tulliuttut piareeriarpata tassa G-44 Qeqertarsuaq aamma Eqaluk 54 Tasiusaq aallartilerpata aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Unikkallalaarpugut, qujanaq. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimut sianerpit? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunibutsaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit.